Mucho más que piel es una canción que tiene una historia particular dentro de Los Nocheros, porque me sorprende que el Mario no haya elegido para hablar de esta canción, porque es una canción que el amor le escribe al Mario. Obviamente habla del hecho de convivir con alguien, de dormir con alguien, de comer y de sentir, de conocer, del aroma de la piel del ser con el que vos compartís todo y lo tenés al lado. Agua y fuego, es un duelo por llegar a ti. Flores negras del pasado. Carlitos Sánchez ha sido la primera voz de los Tucu Tucu y él es el que me decía, tenés que componer, vos tenés talento, vos podés, y me llevó Flores Negras. Y bueno, acomodamos un poquito la música, se la di a Marcela Morelo que la haga para el primer disco, que ella le ponga letra, para el primer disco que hicimos con el Alba. Flores Negras está en Gen, el primer disco, no en Crónica, perdón, el primer disco que hicimos cuando ingresó el Álvaro. Y bueno, era una balada que habíamos apostado fuerte, pero bueno, son las que no se dan y le damos el segundo intento en este disco porque nos gusta mucho. Defiéndete si lo que digo no te pega. Esta canción comienza así, cuando le hablamos ahí directamente a nuestras chicas, al amor, a la pareja. Pero con lo que te digo no te vas a salvar, o sea, con esto quiero todo. Defiéndete porque vengo con las palabras cargadas y con mis sentimientos a flor de piel. Esta mentira, mi piel, la consonante de tu rima. Mis noches, el color de tus ojeras. Al amor tuyo es una canción tremenda de un poeta, más tremendo todavía, que nos ha dejado hace poquito. Nosotros siempre decíamos de la liga de grandes poetas que ha tenido Salta, Yuyo Monte era como el último Riquelme, el último Maradona, Messi, que solucionaba mucho, por ahí muchas de las falencias que por ahí, o del hueco que había quedado entre generacional, entre poetas, ¿no? Ha sido una persona que ha trabajado mucho con nosotros desde nuestros primeros comienzos, con Al Rojo Vivo, con Del Gris al Azul, con Sin Complejo. Nosotros hemos recurrido a él para cambiarle toda una historia al cancionero popular argentino, al folclore. Y bueno, y esta canción, Al Amor Tuyo, es una de las grandes canciones de él que nos ha dejado.